telespetadór GMN TV no ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Benvindu mai iha programa Haburas Vida Espirituál. Iha programa ne'e hamutuk fali ho ha'u, Padre João Boavida, no ita sei ko'alia kona-ba importánsia husi reza tersu ba iha moris sarani nian. Sinál konkretu ida atu espresa ita-nia devosaun ba Na'in Feto Virjen Maria, mak liuhusi reza tersu. I tópiku ida-ne'e mós importante tebes atu ita ko'alia, tanba agora daudaun ita iha hela fulan Outubru, fulan ida ne'ebé koñesidu nu'udar fulan Rozáriu. Fulan ida ne'ebé ita hanoin kona-ba Na'in Feto Rozáriu, no família sarani katólika ida-idak hetan enkorajamentu atu bele halo orasaun Rozáriu privada ka hamutuk nu'udar família iha uma ida-idak iha fulan Outubru ninia laran. Tanba sá mak orasaun Rozáriu ne'e importante tebes? Tanba iha kreda, orasaun ne'ebé importante mak orasaun kristaun nian, iha ne'ebé sarani sira reza, uza salmu no kántiku sira husi Bíblia, no leitura sira Sagrada Eskritura nian atu bele hahi'i Na'i Maromak. Maibé iha istória kreda nian ita hatene katak la'ós sarani hotu-hotu iha uluk, iha kapasidade atu lee no atu bele kontempla kona-ba salmu no kántiku sira husi Sagrada Eskritura. Tanba ne'e mak ha'u hanoin mosu orasaun Rozáriu. Orasaun Rozáriu iha ne'ebé ita kontempla la'ós kona-ba buat seluk ida, maibé ita kontempla liuliu kona-ba Kristu ninia moris. Ita foti, ita bele rona esplikasaun hanesan iha mistériu gozozu, mistériu ksolok nian, iha ne'ebá ita hanoin kona-ba Kristu husi momentu anunsiasaun, momentu ida ne'ebé anju Gabriel fó hatene ba ita Na'in Feto katak nia atu sai Maromak ninia inan, mai to'o iha momentu ida ne'ebé Jesus lakon no hetan fali iha uma kreda boot Jerusalém. Ita bele dehan iha mistériu gozozu, ita kontempla kona-ba Jesus ninia moris infánsia nian, ninia moris nu'udar labarik, hamutuk ho nia inan Virjen Maria no nia aman hakiak São José, iha sira-nia moris iha Galileia, iha ne'ebé Jesus moris hanesan labarik ida. Entaun, kada mistériu ne'e ita hahú ho orasaun Ami-Aman, orasaun ida ne'ebé Jesus Kristu rasik hanorin, hafoin ita repete orasaun Ave Maria. Agora, dala barak liu iha orasaun Ave Maria ne'e ita hanoin katak ida-ne'e liafuan mamuk. Maibé orasaun Ave Maria tuir loloos ne'e orasaun ida ne'ebé mós foti husi Bíblia mai. Por ezemplu, bainhira ita dehan Ave Maria, grasa barak liu, i ne'e ita hanoin kona-ba momentu anunsiasaun nian. Iha ne'ebé anju Gabriel kumprimenta Maria, hodi dehan ba nia katak nia grasa barak liu. Maromak fó ba nia grasa barak liu. Maromak hakonu nia ho Maromak ninia grasa, atu nia bele sai Maromak ninia inan. Nune'e iha orasaun Ave Maria nian ne'e, ita hanoin kona-ba liafuan hirak ne'ebé temi iha Sagrada Eskritura, no ita kontempla iha ne'ebá mak ita bele hanoin katak grasa ne'ebé Maria simu, bele mós to'o mai ita hotu. Pois hanesan Santa Maria Maromak nia inan, ita afirma kona-ba Na'in Feto nu'udar ema ne'ebé Maromak hakonu ho grasa, halo nia sai santa, i aleinde ida-ne'e ita afirma kona-ba Jesus Kristu ne'ebé nu'udar Maromak, tanba ne'e mak ita bolu Na'in Feto Maromak ninia inan. La'ós de'it Jesus nia inan, maibé Jesus ida ne'ebé Maromak loloos, no ema loloos ne'e ninia inan, tanba ne'e Na'in Feto ita bolu mós iha ne'ebá nu'udar Santa Maria, Maromak ninia inan, bainhira ita harohan hodi reza tersu no reza orasaun Ave Maria. Hafoin ita termina orasaun tersu nian husi mistériu gozozu ne'ebé ita reflete kona-ba Jesus nia infánsia, ohin loron ita tama tan ba iha mistériu ida ne'ebé Papa João Paulo husik hela mai ita, mak mistériu naroman nian. Ka ita bolu naran mistériu luminozu. Iha ne'ebé ita hahú kona-ba Jesus ninia vida públika. Ita hahú kona-ba Jesus ninia misaun entre ema sira hodi la'o lemorai haklaken Maromak ninia reinu. Ita hahú husi Jesus ninia batizmu, no ita tama to'o iha Jesus ninia han ba dala ikus ho nia apóstolu sira hodi halo sakramentu Eukaristia. Entaun ita haree husi Jesus nia infánsia, mai iha Jesus ninia vida públika, to'o iha han kalan ikus nian, molok tama iha ninia mistériu paskál nian. Hafoin ita tama iha mistériu dolorozu. Iha mistériu dolorozu ne'e kontinuasaun fali husi mistériu luminozu. Iha dolorozu ne'e ita reflete kona-ba Jesus ida ne'ebé terus, Jesus ida ne'ebé mate. Entaun ita hahú husi Jesus ninia han dala ikus hotu tiha ba iha Jardín Getsemane nian, iha ne'ebé ema halo kapturasaun ba nia, torturasaun, la'o ba oin to'o iha Jesus mate iha krús. Depois de mistériu dolorozu, ita tama iha mistériu gloriozu. Iha mistériu gloriozu, ita hanoin kona-ba Kristu ida ne'ebé moris hi'as husi mate, ita hanoin kona-ba Kristu ne'ebé sa'e ba lalehan, ita hanoin kona-ba mistériu Pentekoste nian, iha ne'ebé Espíritu Santu tun ba iha apóstolu sira no ita na'in-feto, iha ne'ebé fó ba sira kbiit atu kontinua Jesus nia misaun iha rai ne'e, no ita kontinua kedas ho ita na'in-feto ninia glorifikasaun iha lalehan. No, Na'i Maromak haraik glória boot ba ita na'in-feto iha lalehan. Atu hatudu mai ita katak iha Jesus ninia moris, no ne'ebé konklui ho na'in-feto, iha mistériu sira konklui ho na'in-feto ninia moris glorioza nian, atu hatudu katak ita ne'ebé fiar iha Maromak, ita ne'ebé fiar iha Jesus Kristu, ita ne'ebé simu sakramentu batizmu hamutuk ho Jesus Kristu, glória ida ne'ebé na'in-feto simu, ida-ne'e mós sei sai ita ninia glória. Tanba ne'e mak se ita haree hotu ba iha mistériu haat ne'e, ita bele dehan katak ita hanesan lee ona evanjellu tomak ne'ebé ko'alia kona-ba Kristu ninia moris. Husi ninia tempu infánsia nian, mai iha ninia vida públika, ba iha ninia mistériu paskál terus no sofrimentu nian, no mós ba to'o iha ninia moris hi'as, no la'ós to'o de'it ninia moris hi'as, to'o iha na'in-feto ninia glória, ida ne'ebé sei sai mós ita ninia glória. Hanoin ida-ne'e mak Rozáriu ne'ebé fó mai ita oportunidade atu ita la'ós kontempla de'it kona-ba ita na'in-feto, maibé liuliu ita kontempla kona-ba Jesus Kristu ninia vida, ninia misaun, ninia misaun salvífiku, ne'ebé atu lori ita hotu-hotu fila ba Na'i Maromak, atu ita hotu-hotu bele hetan glória. Entaun, tersu ida-ne'e tanbasá importante tebes iha vida sarani nian? Tanba durante tinan 2000 kreda ninia moris, iha momentu balun iha ne'ebé kreda hasoru difikuldades. No difikuldade sira-ne'e kreda bele ultrapasa tanba saida? Tanba karik tau konfiansa ninia an iha Maria, tau konfiansa ninia an iha Jesus Kristu liuhusi orasaun Rozáriu nian. Orasaun ida ne'ebé simples i ema hotu-hotu bele partisipa, família ida-idak bele reza, no bele fó onra ba Maromak liuhusi orasaun ida-ne'e. Entaun, ita haree ezemplu boot ida mak bainhira iha funu iha Lepanto. Funu entre ita kristaun sira atu bele hadau fali rai sira iha Terra Santa ne'ebá, ne'ebé hetan ukun husi ema relijiaun seluk. No iha ne'ebá na'in-feto husu, Amu Papa husu atu sarani sira, atu sira bele reza tersu liuhusi tulun na'in-feto nian, katak ita bele konkista fali Terra Santa ne'e. Entaun iha ne'ebá mak ikus mai liuhusi na'in-feto ninia tulun, loos duni ita sarani sira bele manán funu ida-ne'e, no ikus mai bele konkista fali Terra Santa. Tanba ne'e mak Amu Papa proklama iha dia 7 de outubro ne'e hanesan loron na'in-feto do Rozário nian. Atu fó hanoin mai ita katak orasaun ida tersu ne'e importante tebes iha ita-nia moris. Tanba ne'e mak ha'u hakarak enkoraja sarani sira, iha momentu difisil nia laran, momentu susar nia laran, keta haluha atu reza tersu. Sé mak reza tersu, Na'i Maromak sei tulun nia liuhusi ita na'in-feto ninia intersesaun.